Diyos maray na aga po. Munyan, siniselebrar po niya to ang solemnidad kan pagsakat sa langit kan kagurangnan. An pag-ako kan balaog ng kaligtasan, iyon panahon. Na sa tuyang paghohorop-horopan kan selebrasyon niya to kan Eucharistia. An misa po ngunyan panginginutan kan sa tuyang ginagalangan na kura paroko, Reverendo Padre Albert Orilio, matindog puan gabos, asin maugma niya tong awiton an awit sa pagpuon. Tunganing pagirumdum, kantipan sa liwanag ng tataramon, paglaom niya mo lugod magrigon, ikaan kaligtasan sa gabos na panahon. Tunganing pagpakinabang, naghawak kasin kanto na ataw, kamuot niya mo lugod magkalubog, ikaan enot na namuot sa mo. Kaugman na daing makakaagaw, huli mauyas sa samuyang tao. Kaugman na daing makakahalin, kami sa imo pinabuti. Kaugman na daing makakahalin, kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin na pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu.
Matugangon niya na Domingo, ikapitong Domingo, pagkatapos kang pagkabuhay liwat ng kagurangnan, sa tuyang sineselebrar ang pagsakat ni Jesus sa langit. Siring man ngunyan sa tuyang pinagsaselebrar ang Social Communication Sunday. Digdi tinatawan doon ang papel kang media apostolate sa pagpalakop kang tataramon ng kagurangnan. Matugang akontan sa tong makasalan, tanganing magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kanangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat at tuminungan sa mga taong marahay at buo. Ginoo maumika, tinorokyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, ulikan dakulangon sa murawayan, agurang na Diyos, aden langit nun, Diyos amat makakamay. Agurang na naging bukong Yesu Cristo, agurang na Diyos, Cordero kan Diyos, hakikan Ama. Ikan at papara kan mga kasalan kang ginaban, maheraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kang ginaban. Ako ang sa mong kapimahera. Ikaw na natutukaw sa to ka naman, naheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan nuro kalangkang. Yesu Cristo kayo ba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibig kita, O Diyos na makakamhan,
Gibuha kami sa mga banal na kaugmahan magrukyaw, asin sa maludok na gawin ng pagpasalamat magugma, taan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyon sa mong pagtalubo, asin kun sa inagduman ang kamurawayan kan pamayo, duman inaapod man ang paglaom kan hawa. Uli Keso Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Magtukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An-enot na babasahon, manunungod kan pagpili kan 7 mga lalaki na pano kan Espiritu, tanganing magtabang sa mga apostoles sa paglingkod sa katawuhan. An-enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Sa sakong enot na libro, namumutan kong Teofilo. Inosip ko ang gabos na ginibo asin itinukdo ni Jesus. Poon sa kapinunan, sagkod na siya isinakat sa langit. Pagkatapos na hinulitan niya ang mga apostoles na sa iyang pinili, sa pasabong kan Espiritu Santo. Pagkatapos kan sa iyang pagsakit, nagpahiling siya sa inda. Tinawa niya sinda nindakol na patotoo na siya buhay. Nagpahiling sa laog nin 40 aldaw, asin ipinahayag sa inda ang kahadean nin Diyos. Sarong aldaw, mantang sinda nagkakakan, tinugon sinda ni Jesus, "Dai kamo maghali sa Jerusalem. Halato nindo na mautob ang panuga nin Ama na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad kamo sa laog nin nagkapirang aldaw, bubunyagan sa Espiritu Santo." Kansinda nagkatiripon, ang mga disipulo naghapot sa iya. "Kagurangnan, ngunyan mo na papakarhayon ang kahadean sa Israel?" Si Jesus nagsimbag, "Dai sa indo ang nakakaisi kung anong panahon o anong aldaw ang itinalaan ni na Ama sa iyang kapangyarihan. Alagad, aakuon nindo ang sarong kusog, ang Espiritu Santo, na mahilig sa indo, tanganing kamumagin sa kong mga saksi sa Jerusalem, sa bilog na Hudiya, sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinaban." Makasabi ka ini, nahiling siya ninda na nag-iitaas, sagkod na matahuban kan panganoron. Mantang sinda nagtitingkalag sa langit, nahihiling siya na nag-iitaas, 2 lalaki na ang gubing maputi, tuminaid sa inda asin nagsabi, "Mga taga-Galilea, daw ta kamo nagtitingkalag sa langit? Ining Jesus na hali sa indo, isinakat sa langit, mabalik, siring na siya, nahiling nindo na huminali." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo, responsorio, ang simbag kan gabos. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Mag-urupak kamo, gabos na banwaan,
Kantahon sa Diyos, mga awit nin kaugmahan. Huli taurog kahalangkaw an kagurangnan. Dakulang hade sa bilog na kinakban. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. An kagurangnan suminakat, kaiba an awit na maugma. An kagurangnan kaiba, tanog nin trompeta. Mag-awit sa Diyos, mga awit nin kaugmahan. Mag-awit sa satong hadi, mag-umaw sa iya. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Ang Diyos iyo an hade kan bilog na kinakban. Salmonin kaumawan sa iya awiton. Ang Diyos naghahade sa mga banwaan. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na tukawan. Mag-awit sa Diyos, Alleluia, awit nin kaugmahan. Kitagabos, inaapudan, na maginman mga buhay na gapo, nagpapatindog kan espiritual na harong, banal na pagkapadi na nagdudulot nin mga atang na espiritual. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Italugod sa indo kan Diyos ni Jesucristo, an satong kagurangnan, Ama nin kamurawayan, an espiritu nin kadunongan, asin pakasabot. Kung ano ang ipinahayag, tanganing tunay siyang mamidbidan. Liwanagan niya lugod ang mga mata nin sa indong isip, tanganing mahiling nindo kung ano ang paglaom na pinag-apudan sa indo. Kung ano ang kayamanan kan kamurawayan na sa iyang itinuga sa ipinamana sa mga banal, asin kung anong kadakulaan kan kapangyarihan na ginamit niya para sa sato ng mga nagtutubod. Ini masasabi nindo huli sa kapangyarihan na ginamit niya kay Kristo, kan binuhay niya liwat sa mga gadan, asin pinatukaw sa iyang too sa kalangitan. Orog na halangkaw kisa sa gabos na prinsipado, potestad, virtud, asin dominasyon. Halangkaw kisi arinman sa kinakban na maabot. Ang gabos na bagay na sa iyang ibinugtak sa irarom kan bitis ni Kristo, na ginibong hade gabos, pamayo kan simbahan, na iyo an sa iyang hawak, kapanoan niya na nakakapano sa bilog na linalang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangan mapasaindo. Asin sa Sa imong espiritu
Ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosoki San Mateo. Sa imo kapurangan. Ang 11 disipulos naglakaw pag Galilea, abot sa bukid na isinabi sa inda ni Jesus. Asin pagkahiling sa iya, nagsamba sa inda. Alagad, may mga nagduduwa-duwa. Nagdulok sa Jesus, asin nagtaram sa inda. Itinuos ako ang gabos na otoridad sa langit, asin daga. Kaya lakaw kamo, gibuhang disipulos ang gabos na nasyon. Bunyagan sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Tukdoan na magutob kan gabos kong itinugon sa indo. Uya, kay banindo ako gabos na aldaw, sagkod, sa katapusan, kan kinaban. Ang marhay na bareta kan satong kagurangnan. Buhaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Siguro kung narurumduman ta ang sa tuyang social studies, pinagsasabi, lalo na kan kadaklan sa to, yaong pa sa kahubenan, ang itinukdo sa to, na ang Pilipinas, igwaning 7,100 islands. Yan ang itinukdo sa tuya. Pero minsan, igwaning joke, na pira talaga ngaya ang islands sa Pilipinas. Sabi, simbag kang Aki, depende ngaya. Depende kung low tide o high tide. Pero base sa recent na pagbilang, kung pira ang island sa Pilipinas, sayabi kaya na there are 7,641 islands. Nadagdagan na po so dating 7,100. This time, igwa po ning 7,641 islands. Updating lang po ini sa mga medyo na lipasan na kan history. And sa 7,641 islands, ang 1,172 po dyan, manunumpungan o makukua sa Palawan. Dakulon pong island sa Palawan. Kaya, so, mahilig sa adventure, magayon na bisitahon ang Palawan for island hopping. Tamagsawa ka pong kabibisita sa mga islands. Asin, digdi po sa Palawan, igwa pong inaapod na island na ang pangaran Lululi. Lululi. Nadadangog ko na ang pangaran na iyan na Lululi. Father Pajardo. Inapod kan mga tao na Lululi. Ta ining island na ini, lulubog lilitaw. May time na yaon, may time na mayo. Lulubog lilitaw. Kung low tide, nahihiling, pero kung high tide, dai mo mahihiling. Ining Lululi Island sa Palawan, nagpapagirumdum sa tuya na ang presensya does not equate to visibility. Dahil nangangahulugan na dai mo nahihiling, dahil nag-i-exist ang sarong bagay. Bako ning huli ta dai mo nahiling, mayo yang bagay na ayan. Pero you know, this is a tourist spot sa Palawan. Aram kan mga turista na somewhere there, igwaning island.
kailang dai nahihiling, ta this time, low tide. Pero nagtutubod. Kaya, sabi kayan, ining katotohanan na ini, nagre-refute kan almost dogma o tinutubod na kasabihan, to see is to believe. To see is to believe. Matubod ako kung mahiling ko. Pero baliktad po sa paagi kan bagay na sinasabi kong ini. To believe is to see. Magtubod ka asin mahihiling mo. No? So, ini an bagay na pinapasabot sa tuya kan okasyon sa tuyang pinagseselebrar ngunyan. Ang pagsakat ni Jesus sa langit, ang enot na pagbasa, nagsasaysay sa tuya kung paano si Jesus itinaas sa langit, asin nawara siya sa paghiling kan mga tao. Natahuban siya kang mga panganuron, susog sa enot na pagbasa, nagikan sa gibukan mga apostoles, luway-luway siyang initaas hanggang sa mawara sa paghiling kan mga disipulos. Pero ang sa iyang pagpara o pagkawara sa paghiling kan mga disipulos, nagsasabi daw sa tuya na mayo na si Jesus, na daita na manunumpungan si Jesus, o dai na nag-i-exist si Jesus dahil nagsakat na sa langit. Bako po, dai nangangahulugan na daita na niya siya nahiling, mayo na siya. Yaon pa siya, pero sa iyang pagsakat sa langit, siya po nag-assume ng a new kind of presence, bagong klase nin presensya. Dahil niya to siya mahihiling, ta siya nagsakat sa langit, pero dahil nangangahulugan na mayo na siya, na dahil na niya to siya. Sabi ni Jesus, kaipuhan na ako na maghali, tangani na ang Espiritu Santo maghilig sa saindo. Oh? So, totoo, dahil tanan mahihiling sa Jesus, alagad siya danay na yaon sa satuya. Susog sa Ebanghelyo, pagkatapos na si Jesus magsakat sa langit, ang mga disipulos nagbalik sa Jerusalem, pano ning kaugmahan. Tano daw ta ugmahon na maray si mga disipulos pagkatapos na magsakat si Jesus sa langit. Maugma daw sindata, ay salamat, umalis din si Jesus. Oh? Ang mga aki, pag naghali na ang sa indang magurang, minsan, ay saya naman, makakapaglaro tayo ng malaya. Oh? But, digdi, sinda, nag-uugma dahil si Jesus, although dahil naninda makakaibahan sa indang paglakaw, sa indang pagkakan, alagad siya danay na magiging presente sa sainda. Kaya, asin lalo pang napakusog ang saindang pagtubod kang danay na presensya ni Jesus, dahil sa huling parte kan Ebanghelyo sinabi sa to, kaiban hindo ako, gabos, na aldaw, sagkod, sa katapusan, kan kinaban. I am with you always at the end of age. Namumutan mga tugang sa iyang pagsakat sa langit, sabi ko nga ni, na siya nag-assume ning bagong klase ning presensya. Asin, dahil na siya nalilimitahan kan panahon, asin espasyo. Not anymore limited by time and space. Na yaon sa limitasyon kan hawak. Oh? Dahil kita, kung an hawak ta minsan, dawa gusto ta na maglakaw sa halawig na lugar. Oh? Pero dahil sa kaluyahan kang hawak, dahil tayan makakaya. We are limited by our materiality, by materiality. Pero this time,
Si Jesus, dahil na siya malilimitahan kan hawak. He can be present to many sa salambang saro sa tuya, sa gabos na tao, sa manlain-lain na lugar. One at the same time, in one moment. Kaya nga minsan si San Pablo nagsabi sa satuya na bako na ako ang nag-i-erok sako, kundi si Kristo mismo, iyo, anyaon sako. Sana ngapit na aldaw, kita man makakapagsabi na si Kristo, yaon sa satuya. Kaya minsan may kasabihan baga kita, minsan kung may problema ang tao, masabi, bahala na ang itaas. Bahala na ang itaas. Pero mayo man sa taas ang Diyos. Ang Diyos yaon sa satuya. We just have to talk to Him because He is present sa satuya. Sa lambang saro satuya. Mayo siya sa di siya nalilimitahan. Oh, mayo yung espesyal na tao. Gudi gabos kita mauot ning kagurangnan na siya maging presente sa lambang saro sa satuya. Kaya kasubanggi yung papudig di sa image kang resurrection, nalingaw ako na dapat palang halion na after. Siguro habang nagsisermon ako, baka sabihon nila dahil pa nagsakat sa langit si Jesus. So, anyway, dahil siya nalilimitahan, dahil nangangahulugan na mayo na ang imahin digdi, mayo na si Kristo. Danay na yaon sa lambang saro sa tuya ang kagurangnan. As in, yan talaga ang kamautan niya na siya maging presente sa satuya gabos. Kaya namumutan ng mga tugang ang satuyang ang okasyon na satuyang pinagseselebrar ngunyan nagpapatutuo sa satuya na ang kagurangnan day ta malilimitaharan. Maski ang satuyang isip day pwedeng maglimitar kan katutuuhan kan kagurangnan. Sabi kaya ni Santo Tomas sa Latin, Deus semper maior. God is always greater than our concept. Ang Diyos mas urog pa kisa yaon sa satuyang isip. Kaya misteryoso ang mahal na Diyos. And we live at that. We live Him that way. Dahil siya Diyos. As in, kadakol siyang sorpresa para sa satuya. As in, kaya oral daw, kaipuhan na urog niya to siyang midmiron. Dahil may mga bagay na daita aram, manunungod sa iya. As in, ini magigibo niya to, kung kita maglalaanin panahon sa pagpamibi, and first and foremost, pagdidiscern kan sa iyang danay na presensya. Sa pagsakat ni Jesus sa langit, dai actually kita binayaan, kundi siya urog na mauot na maging presente sa lambang saro sa satuya sa gabos na panahon. Hagado niya to sa misang ini na padagos niya tong mamatean an sa iyang presensya sa gabos na aldaw kan sa tong pagkabuhay. Amen. Matindog po. Tutupod ako sa Diyos ang makakamhan. Pagdalangkan langit asin dagat. Asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurahanan na. Pinahidamuli ka, Espiritu Santo,
nangidam ang panahon, Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin Ginoo. Umiig sa mga gadan, kami katulong aldaw, nabuhay liwat hades sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Natutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, aleduman mabalik sa paghukom, sa mabuhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na katoliko, sa parupakinabang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Sa alaw na ini, idulot ta sa Ama ang gabos niya tong paglaom asin pagmaot. Asin hagadon ta an sa iyang tabang. An simbag, kagurangnan, hinanyuga an samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, magtalubo arualdaw sa pakasabot, asin pagpahalaga kan sa indang naiibang misyon, bilang mga saksi ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satong paglapigot na mabuhay, asin magbalangibog kan tataramon ni Kristo, magharok kita kan kusog sa iyang pagsakat sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawaran nin pagsarig, mahawas sa kadikluman nin kawaran, nin paglaom, huli kan pagsakat ni Kristo sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa saindang kaluyahan, ang mga naghihelang, asin ang mga biyadi sa satong komunidad, mapakusog kan kapangyarihan ni Kristo na suminakat sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makapuling ligtas sa eerokan na inandam ni Kristo para sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, himatea ang mga pamibi kan sa imong banwaan. Buksan mo ang samong mga mata, asin puso, sa lubos na pakasabot, kan pagsakat sa langit kan sa imong aki. Tangani makasunod kami sa iya. Siya na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po sa pagdulot kan mga atang. Inuumaw ka, kagurangan, Diyos din kabus na
Pamibi ka mga tugang, tanganan sa ko sa sinong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan nan atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kami mapakumbabang nagdudulot ng sakripisyo para sa pagmuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunyan. Waras sa namimibi kami, nahuli kay ning urog kabanal na pagpapatinarao tauhan, makabangon kami, pasiring sa kalangitan. Huli kay Kristo na sa maong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulitaan kagurangnan na si Jesus, hadi kan kamurawayan, kagdaog kang kasalan, asing kagadanan, sa atubang kan mga nagangalas na angheles, suminakat ngunyan sa kaitaasan ning kalangitan. Pagultanan kan Diyos, asin mga tao, hukom kan kinaban, asing kagurangnan kan mga kabagsikan, bako tanganing talikdan, anhamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya, na masunod duman kung saan siya nag-enot, sa mong pamayo asing ginikanan. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabo sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos ng mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, maladanan minadingki sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. magluhod po. Kagurangnan, ikanagadan banal, burag bodeng gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini, asin tinao sa mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin mag-inom kaini, tinang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kaan pagtubo. Pagkakadan mo, kagurangnan,
Kaya kami nagdurumdom kan sa iyong pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahara kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asing kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak, ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria, Birhen na inaakan Diyos. Kan mga banal na apostoles, asing gabos sa santos, na kayo pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakampan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Asin patawa
agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindanin na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na Seso Kristo. Sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, hara pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog sosog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Cordero ka Diyos na nagpaparang Kan mga kasalan ng ginaban, kahirati kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kang ginaban, kahirati kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginaban. Tawi kami ning katuninungan. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan Kordero. Kagurangnan, bakwa kong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo.
Handog po. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod pa man, na nagtutugot sa mga yaon sa daga, na makinabang sa mga Diyosnon na misteryo, namimibi kami, warasan, na ang pagkamot kang Kristiyanong kaimbudan, magdarasa mo duman, kung sain ang samong pagkatawo yaon sa imo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Magtukaw po kita sa nagkapirang pagirumdom asin anyasyo. Ngunyan po, siring sa sinabi ta sa kapinonan kan misa igwaning iyo ang Social Communication Sunday bilang suporta nyato sa Media Apostolate kan Archdiocese, magkakaigwa po kita ng second collection. Pagkatapos po kan misa, ngunyan na aga, igwa pong meeting ang worship committee, kay ba dyan ang mga chairpersons kang worship committee kan mga barangay, asin mga pamayo kan religious organizations. Sa Domingo po, magkakaigwa kan sending off kan mga liturgical ministers na nag-renew kan sa indang commitment sa paagi kan sa indang pag-attender kang seminar duman sa Naga. Kaya igwa po sindaning igwa po sindaning sending off sa Aldaukan Pentecostes ngunya na maabot na Domingo. Aram po niya to nangunyan na taon, ang sa tuyang parokya nagrorumdom kan ika-60 pag-corona kinuha sa Senyora di Katipanan. Kaya po ngunya na maabot na Hulyo sa pagselebrar kayan sa tuyang gigirumdomon an okasyon na ini na nangyari sa 60 taon ang nakakalipas. Kaya bilang pag-andam kayan, napakahalaga po na sa tuyang girumdumon itong mga tabang niya sa satuya. Kaya kung igwa po ka mo ng mga personal na experience, kang dani na pagsurog kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora di Katipanan, maliban sa mga istorya kang nainot niya itong mga magurang, siring bagakan sa indang paghagad na ilikay sinda sa sakuna o sa linog, sa mga pag-alaman darakang linog. Kay puhan na sariwaan po niya to ini, asin pwede man na istorya, siring kang ginigibota kang taon ni St. Joseph na igwaning sharing after communion, may mga ma-share kung sa indang personal na experience siya kan tabang ni ina. Magayon po ini sa pagpatalubo kan pagtubod kang komunidad, asin si mga medyo naluluyahan sa pagtubod, ma-inspirar kan mga istorya ning pagsurog kan sa tuyang mahal na ina. In that way, makusugman po ang debosyon sa satuyang mahal na ina, ang satuyang patrona kan parokya. Magkakaigwa po kita nin Parish Renewal Experience ngunya na pizza Hunyo 2, 3 asin 4. Kaya so interesado po, makihumapot na lang po sa Secretariat kan Parish Renewal Experience asin sa o pwede man sa opisina. Si mga hobinis po, siring sa anunsyo kasubago, igwa po ng youth encounter, ngunya na petsa 9 hasta 11 kan Hunyo. Sa tuya pong pakinabangan ining, mga araw ka ining formation program. In connection po kayan, kaso banggi po, nagkaigwa po kang canvassing kang Reina Elena 2023. Asin, siring sa ang sponsor po kay ni iyo ang Parish Youth Ministry. And so far, maray man po si resulta, pigbawas na po so share kang mga kandidatas, nakatipon man po ang parokyang around 411 plus thousand na nakuado man sa canvassing. So sa Domingo po, iyo po ang coronation asin sa gala
asin igwa po ning kotilyon pagkatapos kan misa pagkabanggi. And then, so sa inyong gabos, napadagos na nagsusuporta sa mga programa kan sa tong parokya, salamat po. Ang financial report po nakapost po sa bulletin board. Kung interesado po nindong aramon ang mga collections, asin ang mga disbursements na asin iba pang mga bagay na mapapadepit sa satuyang finances. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin nanaki, asin na Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.